Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos ta i atrobe huntu ku bosan pa kompartí un ora mas di informashon, di kosnan interesante i di kosnan ku kisá ta inisiativanan ku ta yuda konstruí un mihó Kòrsou. Poko dia pasá nos tabata papia di e e partisipashon di komunidat den e, por ehèmpel, e lucha kontra di kriminalidat. Nos a lesa un komunikado, nos a tuma nota di un komunikado di kuerpo polisial ku despues korantan a registrá komo un komunikado ku no tin intenshon di trese pániko. Mi ta sigur ku no ta intenshon di trese pániko, pero ta práktikamente inevitabel ku lo a trese, si no pániko, preokupashon den un komunidat ku ku ta birando víktima kada bia mas i mas di aktonan kriminal. Pero den e mesun rosea nos a bisa tambe ku masha hopi tempu nos a trese programanan kaminda nos ta insentivá e partisipashon di komunidat den e sentido di prevenshon, no so papia prevenshon den sentido di salú, kriminalidat, etsetera, etsetera, konservashon di medio ambiente, un Kòrsou limpi, tur eseinan ta kosnan ku nos semper a traves di nos programa nos a insentivá e partisipashon di komunidat pa duna un man i bira parti di e solushon di e problemanan. Basta tempu pasá nos a tuma nota ku den e sektor di motosiklistanan na Kòrsou, nos tin motosiklistanan ku ta usa su vehíkulo pa trabou, tin hende ta us'ele pa pa plaser, tin hende ta us'ele pa deporte, tin hende ta us'ele pa hòbi, kisas tin algun algun segmento mas ku mi no a kòrda riba dje pa menshoná, pero en todo kaso tin diferente tipo di di no solamente vehíkulo pero di uso ku nos ta duna na e motosikletanan, na e motosaikelnan. Esei ta trese kuné ku hopi biaha tin aksidente, hopi biaha provoká pa un falta kontra di regla òf un misunderstanding den e reglanan. Tin hopi hende ku no konosé e reglanan mes i den e último tempunan ku nos tin un migrashon hopi mas, e volumen hopi mas grandi di migrantenan, di hende ku a bin biba Kòrsou i ku ta trese no solamente e reglanan di kada pais, Kaminda no ta tur kaminda e reglanan ta konta pa e e reglanan universal ku tin, e reglanan internashonal. Tin paisnan ku su reglanan ta apliká na nan kultura i hopi hende ta trese tambe nan kostumbernan, no solamente reglanan pero nan kostumbernan di kore outo ku konsekuensia ku nan ta okashoná aksidente òf bira víktima tin biaha fatal di aksidentenan di tráfiko. Den e kaso aki nos ke para ketu ratu pa analisá e inisiativa di un grupo di koredornan di motosaikel, di motosiklistanan, ku pa basta tempu kaba a bin ku un kampaña ku nos a mira ku ku hopi positivismo, den e sentido ku nan ta boga pa duna e motosaikel òf e motosiklista e preferensia ora ku e tene. Tin autonan ku no tin kunes ku e motosaikel tin preferensia, dor ku ta un motosaikel ta ami ta pasa promé, ta ami ta tuma e e e e voorrang, ami ta ke men no tin un rèspèt pa ku e reglanan di tráfiko i konsekuentemente pa e koredónan di motosaikel. Konsekuensia di dje ta ku diferente motosiklista a pèrdè nan bida pa falta di dunamentu di preferensia. Mi tin ku hasi un paréntesis, nos ta konsiente tambe ku tin hopi motosiklista ku ta kore motorcycle di un manera irresponsabel, tambe tin. Pero den e kaso aki i e programa djawe nos ke dedik'ele na un organisashon ku a ser integrá pa diferente motosiklista di diferente klup ku e inisiativa pa krea konsenshi den e komunidat pa duna e motosiklista preferensia ora ku e tene. Anto den e kaso aki djadumingu tras di lomba ta tin un santu sakrifisio di misa Caminda esey a ser trece dilanti pa algun motociclista. Den misa di Sufisant a tuma lugar un misa masha bunita mes y no solamente esey pero un speech cu a trece e punto cu nan keda manifesta especialmente riba dunamento di preferencia. Ta p'esey awe nos a bay conversa cu Kendall Silié, capitan cu ta integrante di un dje clubnan di motorcycle y tambe Rayleigh Ignacio cu pa basta tempo a traves di diferente medio y a traves di su club tambe, di su organisacion, a bin cu e bandera aki cu te hasta ora mi ta papia di bandera, ta tin bandera, den pasado ainda a sobra un par di motorcycle cu ta core cu un bandera cora cu ta bisa duna. Preferencia. Shona bon nochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos. Un placer cu mi por conta cu boso presencia pa papia di un tema importante. Diadomingo, manera nos tabata papia prome cu cuminsa e programa, bira un dia di reflexion den misa. Despues a bin speech di capitan, pero despues a bira manera un rato di comparti hunto diferente clubnan a reuni. Despues bo ta mira tur e colornan di diferente uniform, motorcycle, rond Corsou, te oranan lat di atardi. Con a bay diadomingo? Ken ta cuminsa? Normalmente nos tin cu duna preferencia na ora cu tin hende muhe, ta bisa ladies first. So, den caso aki, dos hende homber nos tin. Capitan? Bon, bon nochi, Herman. Danki pa e oportunidad di ta den bo programa. No, wanneer we bisa diadomingo ei tabata un dia echt hopi ameno, pasobra nos tabata echt wanneer lo ke nos ta boga p'e, mi ku Reli, anto e union entre no solamente un grupo, pero tur e gruponan di motorcycle. Anto esei tabata hopi great diadomingo cu a pasa. Ja. Really, abo tin basta tempo cu iniciativa aki, of kisas den hecho cu bo ta den prensa, of cu bo ta mas remarcabel, mas notabel den e grupo, pero di unda nace e iniciativa di Preferencia aki? Hermano, felis nochi na bo tambe na nos televidentenan. Nos tin bay back un tiki di historia. E cos a cuminsa basicamente na 2010, pero na 2011 el a bira mas oficial. Nos cuminsa for 2011 ariba. 2010. Di con na 2011? Pasobra tabata tin un team di motorcycle Nomads. Nan ta tin, nan ta cana idea pa bin cu un campaña di derecho di preferencia. Anto, e mala suerte ta cu nan presidente na aña 2011 a accidente riba Santa Rosa cu un auto lora su dilanti, anto el a fayece. Anto, e tabata un bon amigo di mi, un bon brother di mi. Nos tabata core varios biaha hunto, cu mi ora e ta biba Santa Catarina, ami ta biba Santa Rosa. Ora nos riba, e ta kita Santa Catarina, ami ta kita Scherpenheel. Anto, pa e mala suerte, pasobra un dia prome nos ta hunto, mi bisa nan, mi no ta abri mi aña nunca riba caya. Mm -hmm. 24 april, ma kita bela nan. Anto, e madruga el a accidente 24 april, dia mas. Jesus. Fecha cu ya. Si, hopi Remarcabel, vervelend. Anto, e nan idea a sigui desaroya bini mas tanto cu ban pa nos haci un campaña, pa nos haci cos un tiki mas oficial, un tiki mas agresivo pa nos laga ene na isa cu nos tambe ta parti di trafico di Corsou. Si. Aureli, motociclista, capitan a bisa algo interesante den misa, den speech. Pasobra hopi biaha, nan ta confundi y lamentablemente nos tin cu haci un aclaratoria cu no ta tur motociclista ta core cu e mesun intencion, cu e mesun doel, pero tambe cu e mesun nivel di responsabilidad. Paso tin hende cu ta core en berdad. Poco dia pasa mi ta cruza brug, anto banda di mi un motociclista cu wiel na area ta core banda di mi. Si algo pasa, e ta bay bin riba mi auto, por tanto ta purba di hala kita, dal, aya mi tin problema sin ningun necesidad. Awo, tin motociclistanan tambe cu ta core irresponsabel. Con nos ta hasi pa e comunidad duna respet na un sector cu pa e ciudadano comun, motociclista ta tur esun cu ta riba dos wiel? Yeah. Mi ta kere mi por contesta, Herman, cu mi ta kere nos tin cu bin cu mas tanto campaña di concientisacion. Pa tur dos banda. Pa tur dos banda. E parti di concientisacion ta hopi importante pa nos por crece dilanti. Well, Herman, nos tambe tabata young. Nos tambe asina, cierto, cu no ta nenga, nos tambe asina. Pero mi ta kere tempo di nos tempo, nos haci cos toch, pero toch un tiki mas consciente. Anto cu mi nos no por bay un ga mooi young Santo, wak, na young nos tambe Si, haci ta berdad, ta berdad. Pero mi ta kere, el a bay un poco firman awor cu si, cu mi ta kere cu mester bin campaña concientisacion pa splica na un tiki mas mihor. Ey, tene cuenta cu le mai otro hende na, tene cuenta cu bo mes. Si. Con experiencia, capitan, cuanto aña bo ta core motorcycle y di ki club bo ta forma parti actualmente pa nos televidente? Ok, ami ta, oh ja, di hopi aña core motorcycle, di core, foi como 14 aña cu mi a cuminsa riba mobilet, cu asina, no? Pero mi ta pertenece na All Bikers Boys Curaçao, mi ta awor cu e vicepresidente di e grupo. Anto, ja, hopi aña mes mi ta core motorcycle, si. Tin kuantu klup mas o ménos na Kòrsou aktualmente? Mi ta kere mas. Realidat. Mi ta kere nos ta den 25 ne. 25 no? Si. Ok. I si nos a papia di 25 klup, mas o ménos kuantu motosiklista rei? Wak, so mi ke drenta den pidi. Ora bo ta papia, nos papiando un ehèmpel di klup ku tim. Ok. Ke men, ta bon pa nos por separá ku esi. Grupo. Si. Grupo. Grupo. Bon, tur e klupnan ku e timnan huntu, bo mester por forma e grupo kompleto por ta nan ta yega den 20, 25 Si. ne. Ok. Pero Ki diferensia, pa nos televidentenan por komprondé bon, ki diferensia tin entre un klup i un tim? Bon, un tim ta poko un poko amigu brother a disidí ku nan tin e mesun tipo di motorcycle, nos di nan no ta kore huntu, nan nan wak un uniforme un koló nan ta kore huntu. Un klup ta un tiki mas ofisial, ora bo tin nan modi papia, bo tin bo statutonan, bo tin bo Un organisashon. Un si, i nan mas bien bo ta papia di un klup. Pero tin hopi klup ku tin bo ta pone nan tur huntu. Ya, ya. Poko dia pasá, analisando bishita di algun di algun club djafó, konversando entre hende ku ta kore motorcycle, mi a tende ku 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 tin, inkluso na Hulanda, medidanan ku a kai pa sierto motosiklistanan. Ki tin di bèrdat den esei? Bo sa ku mi a vòlge ku un tiki djaserka, anto ora bo bai wak bo ta bisa komo koredónan di motorcycle na Kòrsou nos ta hopi mas organisá den e sistema positivo. Pasobra ora bo haña bo, djis pa nos menshoná algun nòmber, tin un tim awor na Hulanda ku nan yama Bandidos ku eigenlijk nan ke nan den sierto parti mes di Hulanda. Pasobra den investigashon ku polis nan hasi bla bla bla, nan a sa ku un dje tim nan, tin algun dje timnan di motorcycle ta ègt gangsternan, hendenan ku ta deal den droga. En prostitushon, ki men hopi sèn ta nan ta wil en deal e onderwereld. Ya, ya, ya. Awo, kasualmente, ora ku nos a tende e no solamente speech di di mi amigu Silié, pero tambe di pastor, nos a bai pone den balansa e imágen ku e klubnan tin, te hasta den tur pelíkula, ora ku nos a mira kualke pelíkula, kasualmente ayer anochi mi a bai wak e pelíkula The Mule de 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 Clint Eastwood. I tin un pida chikitu kaminda ta sali un grupo di koredónan di baiskel, den e hende, den e kaso aki hende muhé etsetera, semper asosiá ku ku kosnan malu, ku kosnan negativo. Awor na Kòrsou, pa pa kisas hopi hende no ta kere, mayoria di hende ku ta kore motosaikel den klub òf kisas ta e tipo di motosaikel, mi no sa asosiá na kiko, Ta gruponan ku inkluso ta trahando, wak aki por ehèmpel nos tin un programa dediká hustamente pa papia di un problema ku aunke nan ta saliendo na vanguardia di e motosiklista, ta un problema sosial, un problema di nos komunidat. Anto tin un grupo ku ta tuma tempu no solamente pa bin mi programa pero pa hasi diferente evento, pa krea diferente kampañanan di konsientisashon pa bin ku un solushon pa un problema, pero den e kaso aki bosnan tambe ta dediká na aktividatnan pa komunidat, yuda komunidat den algun sentido, Bon, sí, kapitan? sí, pa bisa sí, pasobra nos mes di e Komishon Derecho di Preferensia nos ta sinta tin bia un pa dos dos bia pa aña huntu, anto hopi bia nos ta yuda instansianan, manera mi a bisa den misa un ehèmpel Fundashon Pro Bista. Handicap Right Foundation. Handicap Right Foundation. Okay. Nos ta yuda nan ku kolekta keseinan, anto tur e e gruponan, teamnan ta bini huntu asina hasi e kolekta. Esei mayoria bia nos ta hasi el dos bia pa aña. Ya. E misa ku a tuma lugá djadumingu tras di lomba ta algu ku bosan ta hasi regularmente for di ki tempu? Nos tin mas o ménos sinku aña ku nos ta ègt dediká n'esei, e di dos djadumingu di aña, di yanüari. Ok. Si, antes e tabata mas bien kada grup ta bai na nan misa, anto nos a purba tòg di hala tur hende huntu tòg tur hende bai un misa pa hasi e kos tòg un tiki mas Union, no? Tur hende huntu. Pero kere ku no djis bai djis un pida bèk ku e pensamentu di kon el a kuminsá òf e ta. No e ta no, ku e pensamentu ku hopi hende ta pensa ku tur koredó di motorcycle ta un gangster. E kos a kuminsá antes foi tempu di televishon ku kone bo ta yega einan di droga kiki bla bla nan ta bisa tur koredó di motorcycle e pensa kara bo ta lanta ku e pensamentu tur koredó di motorcycle ta hecho di baina nan ta bebe di ròm nan ta bati muhé nan ta gangster droga anto. Mi ta kere esei ta un konsèpt malu ku a lanta ku awor aki nos a purba na tròg pa trese e otro e otro un pensamentu tiki mas positivo. Pero bo ta sinti na Kòrsou tambe? Pasobra kisas hende ku no konosé e koredornan di baiskel komo tal dja serka nan ta mira bo tambe ku e mesun ku e mesun bista no? Si, tine, tine. Por ta e no ta Bo ta e no ta eksperensi'é? si, sigur. Por ta e no ta dje dramátiko ei, pero e pensamentu ta esi. I bo ta mir'é Tambe ta kere, no? i bo ta mir'é den tráfiko tambe. Pasobra Manera manera nos a papia, bo ta mira un hende ta bini, bo ta mira un hende ta bini ku un motorcycle, bo no ta tene kuenta ku e persona ei por ta bo ruman, bo tio, un famia di bo, ni nada. Pasobra simplemente por ta un dia, ku tambe ta malu, un dje kore den motorcycle nan a pasa res den morea. Anto e kore den outo ta keda ku pensamentu, an, esaki ta res den morea atrobe? Sera pe no pasa. Pasobra atrobe ke meni tur hende ta mesun kos. Kaminda atrobe nos a purbando pa kambia pensamentu hopi rato kaba ku tin e poko dia mi a trese kòke na un programa di radio nan nan a komprondé fout, nan a komprondé mal. Mi a bisa wano den kore den motorcycle no ta gènsa so tin. Tin abogado, tin hues, tin periodista, tin salesman, tin zuster. Tin tur sorti Tin kos. direktornan di kompania, tin dòkter, tin tin. Korekto. Ke meni ta atrobe ta un ta amplio. Dikon e pensamentu pa ey no, kaichi ta e bainanan ta. Anto mi ta kere nos huntu ku e komishon nos ta purba nan ta trese tok e parti positivo. Herman, tin hopi kos ku no ta hasi komo koredor di motorcycle tin bia no ta bin dilanti. Bo sa kuantu famia nos ta yudando? Nos sigui drecha kas di hende riba nos mes gasto. Sin bai den publicidad. Sin bai. Masha bikos mes. Mi a bira awa bo mes a kore ku un meneer poko dia pasá di di un kas di hende grandi. Korekto. E meneer su deseo tabata pa e tabata kore motorcycle hopi aña pasá el a bira malu. Su deseo tabata prome ke fayesé e ke kore riba motorcycle. Pero e mes no por kore pero ora nos a bai nos forma un grupo nos a bai kore kuné. Ay, nos a strap e mare riba motorcycle so. Pero, pero tin, tin, ademas di esei, tin, ami a sinti, incluso, un pregunta cu nos a conversa ariba ariba prome cu nos cuminsa cu nos programa, no tin un organisacion general cu ta agrupa tur e clubnan na Corsou? No, no tin. Pero, nos a bisa cu si pa e parti di e Comision Derecho y Preferencia, nos tin un hende di cada organisashon den e den e komishon un ehèmpel ku nos por dialogá pensa ke ta hasi. Djis un ehèmpel nos tabatin enkuentronan ku parlamento, nos ta tin enkuentro ku minister, nos tin enkuentronan na OM, ke men asina tòg tur e e gruponan a bin huntu nos a forma un grupo chikitu pa nos a bai presentá e Ke si bo bisa si no tin un un organisashon ofisial manera un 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 tapa ariba di tur e taki taki nan ta kai bo dje pero si bo bisa e parti di komishon di preferensha si nos tin basta kontakto tur hende huntu. Korekto. I no tin e e e kon mi por bis'el un un rivalidat entre klubnan ku ta bisa no mi no ta bai e reunion ai pasobra mi no ta mi no ta bai ku e hendenan ai. Por tin pero mi No ta bisto no ta konosí. No ta bisto. Pero atrobe pasobra si bo wak e eigenlijk e komishon derecho di preferensia pasobra ta nos ta riba kaya hermano. Nos ta riba kaya bisa mi ken ta mas vulnerabel den trafiko. Si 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 e motosiklista sigur. Anto ora ei si abo mes ku no ke kontribuí pa bo mes un protekshon riba kaya yuda anto ora ei no por yuda bo ku nada. Si si si. Bo mi a tende un biaha di un persona bisa ku e manera mas fácil pa dividí hende ta creando un organisacion. Paso bo ta crea un organisacion di mes di membresia, ya di mes bo ta indicando cu tur esnan cu no ta miembro no por bin acerca, bo tin cu keda afo. Anto e ta un filosofia un tiki straño, e explicacion ta largo, pero loke mi ke mel cu e comentario aki ta cu kisas si a traves di e plataforma cu bosnan tin, tin comunicacion cu tur e clubnan, kisas no ta necesario pa bin cu un organisacion cu ta cu ta rigi riba tur e otro clubnan pero si cu bosnan ta sirbi como un comunicador, como un vehiculo di comunicacion y si e clubnan ta participa mi ta kere cu ta mas cu basta. Imagina bo Herman tin manera un 3000 motorcycle na Curaçao. Den e 3000 ey sigur nos por tin un 2000 y pico e miembro pa misa di hendenan cu ta core organisa. Pa nos pa nos hendenan cu organisa. Imaginá bo tur hendenan den organisashon, kada un di nan ku un pensamentu. Sí, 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 sí. I ta. I ta. Sí, sí. Espesialmente pasobra manera bo mes a bisa, tin un grupo masha, si mi por usa un palabra na, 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 na spañó, mi no tin un palabra na papiamentu awor aki, pero un grupo heterogéneo, ke men ku tin diferente tipo, meskos ku tin un, un, un persona ku ta traha den refineria, tin un persona ku ta un abogado, tin un persona ku ta dòkter, tin un persona, anto kada ken tin un manera di pensa i un, i un prinsipio diferente. Tin hasta un, un motivo pa, pa kore baiskel diferente. Pero tòg si mi tin mag di reakshoná un ratu, hopi biaha manera ora nos ta sinta den den e reunionnan di Komishon Derecho di Preferensia bo ta yama ku diferente opinion manera Rely ta bisa, pero tòg na final nos ta sali ku un solushon. Ke meni tur e opinionnan ta bin huntu pero tòg nos ta yega na un pensamentu, anto esei ta hopi importante. Ya, ya. Den e aktividatnan ku tin den komunidat, por ehèmpel, bosnan ta ser aserká no solamente pa e aktividatnan ku bosnan ta hasi ya ku regularidat, pero komunidat ta buska yudansa. Paso ami ta sinti ku bosnan tin un potensial masha, masha grandi di hende, di di organisashon i di prinsipio. Paso mi sa ku den e grupo ku bosnan ta representá tin hende ku deseo di koperá. Manera loke nos a menshoná awor ei di meneer, tur e aktividatnan, kapitan a menshoná Provista, pero mi sa ku tin mas kosnan ta sosodé. Por ehèmpel, tempu ku tur e baiskelnan, tur e bikernan a uni pa kolektá rekurso pa Sint Maarten, tur hende uní pa Sint Maarten, tabata un mobilisashon hopi grandi di tur e koredónan di baiskel, di biker pa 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 yuda Sint Maarten. Awor tin diferente, tin sufisiente Reconocimento di un comunidad tambe, mescos cu tin hende cu ta wak bosan cu e wowo robes, cu ta pensa no, e hendenan aki ta un grupo cu ta yuda, bosan ta haña tambe e feeling ei di comunidad? Ma mi ta kere, mi ta kere si tin, nos ta wòrdu acepta, nos ta wòrdu acepta y nos ta wòrdu hopi acerca, pero nos ta teniendo cuenta tambe cu e automobilistanan tin biaha cu no ta tur ora ta comprende. Manera un ta koe un ehèmpel, nos ta hasi un kolekta, anto por ta despues di dos luna atrobe nos ta hasi otro mas, anto bo ta habu ègt un par di outomobilista un tiki brutu, nan tin asta chèns di manda outo riba bo. So loke nos ta hasi hopi bia na puntonan stratégiko kaminda tin tráfiko, nos ta para anto pasa meimei dje outonan, ke buzon, ke eseinan, anto tuma esei, pero no ta tur hende ta mira nos Ke muchu bon kara, no? Anto, e ta bira, si nos hasié hopi biaha pa aña, por ta, e ta bira un tiki Molestioso pa hende. Molestioso pa sierto hendenan. Tin hende ta ègt aplaudí, pero no ta tur hende ta mir'é meskos. Ya, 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 ya. Interesante, Shonan, pa nos tende e otro un banda di medaya, ora ku nos ta mira hende ku ta disponé di su tempu liber, di su rekurso, kisas pidi permit na trabou òf esun ku ta traha riba su mes, apartá un tempu di su aktividatnan laboral pa bai yuda, anto hopi bia e hendenan no ta komprondé e meta tras di e tempu ku e hende aki ta dedikando pa subi kaya i yuda den un bien, den un, den un bien pa komunidat, den un bienestar pa komunidat. Pasobra ta hopi di e organisashonnan ku ta rekerí di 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 e poder di trabou, di e forsa di man pa traha i tin hopi dje gruponan aki ku ta pone nan miembronan disponible pa asina por yuda den un intenshon pa komunidat. Nos sigu kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos a kontinua ku mas di nos programa. Bon nochi Kòrsou! Awe nos a papiando riba e konsientisashon ku nos mester Ya, mi ta kere ku nan tin e deseo di trese esei padilanti, pero atrobe mi ta bisa nos, i ta p'esei mi programa awe ta ser dediká na e tema aki, pasobra nos tur no solamente mester komprondé i konsientisá riba dje, pero nos tambe mester multipliká e mensahe. Ta p'esei ta e intenshon pa nos den famia, pa nos na trabou, pa nos den nos gruponan ku nos ta frekuentá, plama e mensahe ku simplemente no ta nada Special, no ta ningun privilegio nan ta pidi. Nan ta pidi simplemente e reconocimento cu ley ta duna cu ora bo ta core auto, duna e motorcycle e derecho di preferencia cu ley ta prescribi. That's it. Simpel. Y bo por scapa tambe un problema serio. Nos a cumpli cu algun mensahe, djis nos ta bek. Motivonan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Televidentenan i nos ta yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña. E miho choice, e miho deal p'e miho auto i kua deal mas miho ku habri 2019 ku un auto nobo di Auto City. Nos tin ainda modelonan di 2018 na bo disposicion na un prijs Excelente, ta p'esei nos ta recomenda bo prome cu tuma cualkier cualkier decision pasa den e showroom di Auto City y check e modelonan cu nos tin disponibel pa bo. Nos tin tur e gama di marcanan di e mas prestigio rond mundo. Bo di e mesun dak pero tambe nos tin manera mi a caba di bisa nos tin modelonan ainda di 2018 cero kilometer cu bo por haña na un prijs extraordinario na Auto City den curason di Saliña. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Dikon El Señorial? Pasobra El Señorial tin semper e posibilidat pa bo regla bo asuntunan na tempu i ora ku e momento final yega bo tin bo kosnan bon reglá. No laga bo famia ku doló di kabes ku nan mes no por handle si un kos sosede di un manera inesperá, si nos ta bandoná e mundu aki di un manera repentino i si ta algun hende di nos entorno familiar nos mester tin e kosnan bon reglá di tal manera ku nos no ta kore kabei gai. Si lamentablemente algo pasa. Agencia Funeraria El Señorial, mas cu 30 aña durando servicio cu profesionalismo y respet. Y na nomber tambe di Sambil, tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. San Virgionan ya tin henter e programacion pa 2019 riba riba pia, pero specialmente corda cu Carnaval ta na caminda y henter e temporada di Carnaval cu su festival di tumba den cu tur e cosnan cu nos sa disfruta, ya San Bill a tene cuenta cu esey y nos tin un programacion dushi pa bo pasa, pa bo comparti den famia y pa bo gosa di San Bill tur loke nos tin pa ofrece. San Bill tin ademas tur e lugarnan bon bon coordina. Pa durante di e temporada pa tur kos kana na e mesun speed ku e kosnan ta kana na Kòrsou durante di un temporada ku tin yen di oferta yen di kosnan great pa bo kompartí den Sambil. Paso tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Pues nan den nos programa di siman pasá nos a papia di nos sekshon di salú ku nos tin e posibilidat nos ke pa bosan duna nos e informashon via di un email kiko nos a risibí diferente komentario siman pasá i nos ke E biaha aki pidi bo bo opinion, bo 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 advis, paso nos ta pensando ya sea di mantene un biaha pa siman nos programacion di salud of un clip di salud cu ta duna bo e posibilidad di haya informacion tocante di e temanan importante di salud. Ta p'esey nos ke pidi bo e e e contribucion di duna bo opinion a traves di di bo email address cu bo ta mira den pantaya, kico ta mas conveniente. Si nos tin un programa completo pa siman, un bia pa siman, of si den cada programa nos ta inclui un clip cu mensahenan importante di salud. Awe nos tin atrobe e contribucion di Aten Ziekenhuis y su personal pa asina duna un informacion cu nos a bin ta Pone énfasis riba dje tokante di alimentashon, pasobra e base di un bon salú ta un bon alimentashon. Nos tin e tim di dietistanan di Aten Ziekenhuis dunando semper informashon riba salú. I den e kaso aki nos tin tambe Jefrou Bertat ku ta bai duna nos un tópiko, un tema, un tip sumamente importante. I den e filosofia di kome salú pa biba salú, ta importante no solamente pa nos siña kiko nos mester kome, pero kon nos mester kome. Den e mesun rosea semper nos ta papia di movishon, hasi ehersisio pa un bida saludabel. Pero ta importante pa bo sa kon pa bo ekilibrá ehersisio ku komementu. I ta p'esei Jefrou Bertat ta splika nos kiko ta e manera ideal pa nos kome ora di nos hasi ehersisio. Bon, e rekomendashon ta pa bo kome sigur un dos pa tres ora promé ku bo hasi ehersisio. I tambe pa bo bebe sigur un dos glas di awa. Esaki ta pa e duna bo sufisiente energia i tambe pa e hidratá bo, kende sufisiente energia ku ta loke bo ta bai usa na momento ku bo ta bai hasi ehersisio. I e líkido tambe ta pa hidratá bo pa bo no droog uit na e momento di ehersisio. Ta importante pa bo sa ku e kuminda ku bo ta kome no mester ta hopi grandi, pasobra esaki por duna bo semper kehonan ku bo stoma na momento ku bo ta bai hasi ehersisio. Tin hende ku asta tin kehonan tambe na momento ku nan ta kome kosnan ku ta kontené hopi gas, por ehèmpel siboyo, prei òf kolonan. Dus si bo sa ku bo ta un persona ku ta sensibel pa gas, ta bon pa bo evitá e tipo di di produktonan aki. Pika tambe ta un di nan ku por duna bo problema ku bo mester por ta doló na momento ku bo ta bai hasi ehersisio. Si bo no logra kome e dos òf tres oranan aki promé, ta rekomendabel pa bo kome algu chikitu e ora ei. Pero pa bo sa si, no, pero ta importante si pa bo no keda sin kome nada. Otro kos importante ta dikon nos no mester hasi ehersisio ku stoma bashí. Bo no ta bon pa bo hasi ehersisio riba un stoma bashí pasobra esaki ta stroba e formashon di múskulo. Anto tambe e ta pone ku, pasobra e kuminda ta loke ta duna bo energia pa bo por hasi ehersisio. Anto na momento ku bo keda sin kome, bo ta asina flou ku bo no tin energia sufisiente. Anto por ta e ta stroba bo di asta ku bo por bai mas largu mes paso bo no a kome bon òf paso bo no a kome. Tin hende ta asta pensa ku ora nan ta hasi ehersisio riba un stoma bashí ku esaki ta kima mas vèt, pero esaki tampoko no ta bèrdat. Dus no ta rekomendabel pa bo hasi ehersisio riba stoma bashí. Bo por asta kai flou mes, pasobra bo kurpa no ta hañando nada di energia. Sino di e forma aki nos a hiba bo nos seccion Prevencion ta bo decision pa bo mantene un bon estado di salud y sigur un alimentacion balansa pa por logra esey. Un danki especial na Jefrouw Jurena Bertad y tambe na Advent Ziekenhuis cu a duna nos e oportunidad pa nos haña e informacion aki pa e yega cerca bo y duna bo un tiki mas di informacion riba salud y bienestar. Cuando hablamos de pólipos nasales, ¿de qué estamos hablando? Son un crecimiento exagerado de la mucosa nasal por inflamación en personas muy alérgicas. Pueden estar relacionados al asma y a la alergia a la aspirina. Producen una obstrucción nasal total con mucho moco, pérdida del olfato y del gusto y sensación de presión en cara. La cirugía convencional necesita taponamiento posterior e incapacidad. Con cirugía láser en consultorio se pueden solucionar en un promedio de 3 sesiones los pólipos que se encuentren en fosas nasales, obteniendo así una mejoría sin taponamiento y manteniendo las actividades diarias del paciente. Sra. Nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, kombersando awe ku Kendall Silié, kapitan, e ta miembro di All Bikers Club i tambe nos amigo Raylin Ignacio. Raylin, aparte di organisashon di di derecho di preferensia, bo ta forma parti di algun otro club, di algun organisashon? No. No. Mi no ta forma parti di yun team ni yun club pasobra mi a skohe konsientemente pa mi no hasiel. Dikon? Dikon? Paso mi ta un gai poko basta kritiko. Anto segun ami ora mi ta mi ta den un club si mi bai por ta bai reclama hende algo e ta bisa hende ki gai bai atende ku bo club. Anto mi a skohe konsientemente pa mi no ta mara na yun tin. Ok. Bon, e ta duna bo libertad di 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 paso bo ta bon ku tur team? Si, mi ta mi ta bon ku tur hende, mi ta kore ku tur hende, mi ta hende ku tur hende ke mi no tin problema ku yu hende. Ok, ok. Ta tin un palabra ku tambe a keda menshoná dos biaha, uno den e den e komentario di predikashi di pastor i i tambe den e speech di meneer Silié ku ta pasenshi. Nos a mira ku e índise di aksidentenan di tráfiko a subi konsiderabelmente den e último tempunan. Pasenshi, bo ta kere ta hunga un ròl den e kos, si? Sí, mi ta kere ku sí, pasobra manera bo ta bisa nos no tin pasenshi mas. Nos tin purá, hopi bia nos ta sali kas, manera un ehèmpel meinta nos ta sali kas lat, nos ke yega na ora, na skinanan kaminda bo tin ku para warda bo no ta wak dos, manera semper nos a boga p'e wak e di dos bia, no ta wak dos ta wak unu dos sali, anto tur eseinan ta trese e problemanan ku nos tin den tráfiko. Te na unda bo ta konsiderá ku eksperiensia ku bo tin, kapitan, ku ku hopi biaha tambe ta forma parti di e komportashon, e aksidentenan tambe tin hopi di aber ku e komportashon di e motosiklista? Wak, si nos por bai bek riba e parti kaminda derecho di preferensia, nos a kuminsá ku nos ta aserká outomobilistanan, dia nos a kuminsá ku nos akshonnan, aserká outomobilistanan pa nan wak nos, loke mi a bisa na misa tambe, pero nos a ripará ku atraves di tempu nos mester a traha riba nos mes tambe komo biker, no. Anto nos a kuminsá den nos senonan mes di konsientisá nos hendenan òf papia ku nan pa nan por nan nos mes kuminsá baha spit, evitá. Bo ta yegando un lus bèrdè, baha spit. Bo ta yegando un krusada kaminda bo tin voorrang, baha spit. Nos a pèrdè un gran amigu, miembro di un grupo tambe dos, dos aña pasá reli, tres, un algun aña pasá tambe na un lus di tráfiko e manera a pasa den su lus bèrdè bèrdè un hóben a pasa den kòrá i dale mata. Anto esei a sosodé den oranan djanochi, ta p'esei nos ta pidi nos hendenan ègt evitá, nos mes evitá. Laga esei kuminsá na nos mes, evitá. Ya, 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 ya. E parti di di derecho di preferensia, kiko bo ta konsiderá Rayleigh ku nos por rekomendá nos hendenan? Paso masha bunita nos a bini den e programa awe, nos ta keda papia, pero e kosnan ta sigui sosodé i mi ta mira ku no ta solamente ku motorcycle, pero awendia realmente e tráfiko di Kòrsou a bira teribel. Kada bia e kosnan ku bo ta mira, hende ku mucha chikitu den outo ta pasa den lus korá. Kisas e asunto di di tekstmentu den telefon, papiamentu di telefon, shonnan e kos ei no ta un tèst so bo tin ku hasi. Tin biaha den un lugá kaminda bo no tin riesgo, hasi un tèst abo mes, kita e e e atenshon, kore un outo poko poko, djis bai un lugá habrí kaminda bo no ta bai dal outo. Kita e atenshon un rato so i wak kon bo por den frakshon di sekonda bo ta pèrdè e kontrol di bo outo. Ta p'esei awendia mayoria di biaha ku nan ta bisa un outomobilista a pèrdè kontrol di su outo. Sí, e ta bèrdat el a pèrdè kontrol, pero dor di kiko? E telefon. Pasobra den kos di sekonda esnan e kos por sosodé. Awor si nos mes no ta konsiente di esei, mayoria di biaha ora bo ta mira un outo ta kore poko poko bo dilanti, bo ta bai wak, Bo ta pasa banda dje, e persona ta bezig na telefon, textmentu, anto e ta algo sumamente peligroso. Pero, biniendo bek riba e parti di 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 korementu di motorcycle, Nos por resumí, manera m'a bisa awor ei, simplemente kumpli ku lei, duna motorcycle, pero kiko nos por rekomendá espesífikamente e outomobilista ku ta atendiendo nos awor aki? Bon, Herman, mi ta kere ku nos mester drenta ku un kampaña di reeduká hende. Dikon reeduká? Pasobra, laga mi djis na bo ehèmpel, fo'i ki fo'i ki dia bo sa grei bo outo? Uf, masha hopi tempu. Hopi tempu, ok. A bin kambio den tráfiko, bòrchi, situashon di tráfiko, masha hopi kambio mes. Bo a logra upgrade bo mes? Foral ki bòrchi nobonan, foral sistema di tráfiko nobo, drèmpel nobo, zigzag riba kaya, ke mene. Ok, awor hopi hende ku no a hasi e kos ei, ora nan yega situashon di tráfiko mi ta kere ku nan ta bai, ki mi tin ku hasi bai, ki mi tin ku hasi bai, ki mi tin ku hasi bai, pasobra nan no sa e regla. Ken tin vooran, kon tin ku bai of kon. Anto nos a trese un idea pa gobièrnu e tempu, mi di wak, dikon ora un hende no ta kambia su rijbewijs, e ta hende obligatoriamente pa pasa den un kamber, un refreshment course ta, e ta obligatorio. Bo ta entrega bo rijbewijs, bo ta bai den bo kamber, bo ta anda pone un sensor sin telefòn ku yun e telefòn ta traha, Bo ta obligá pa mei ora, 20 minüt, wak situashon di tráfiko na riba un bòrd, riba un pantaya, bo no tin mester yu un hende pa splika nada. Bo ta skapa ku bo refreshment course, bo ta sali dja e banda bai tuma bo rijbewijs. Hopi bon idea, hopi bon idea. Esei masha fásil mes ku den bo sa ora ki ora bo bai kambia bo pasport because bo ta pèrdè un pa dos ora. Sí, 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 Bo sa ku bo ta bai kambia rijbewijs, bo mester pasa dos ora bo haña bo rijbewijs. Un kos ku mi ta agregá, Rayleigh, i ku mi no sa si bo ta di akuerdo ku mi, ku e e mi no sa realmente kon awe e kos ta sosodé, pero te ku poko tempu pasá e asunto di kambiamentu di rijbewijs di un hende ku ta bin di otro pais bin biba na Kòrsou, pasó por ehèmpel tin paisnan, laga mi pone masha fásil, Venezuela. Na Venezuela no tin rotònda, a lo ménos no tin e regulashon, tin rotònda sí, pero tin un korondó ku hende ta kore manera nan ta haña ta bon. No tin e regulashon di rotònda. Anto ami a kompartí situashonnan masha fefelo ku hende ku a dal den un rotònda pa motibu ku nan no tabata sa. I segun nan konsenshi nan nan ta aktuando bon. Nan no hasiel di mala fe, nan no hasiel pa take chèns. Nan a hasiel pasobra niun hende a splika nan kon pa kore. I pero nan ta tin un rijbewijs sí. Nan a kambi'el i nan a yega kinan, mi no sa kon e asuntu ta trata promé. Anto e hendenan ei a keda sin e formashon ku bo ta bisa. I nan ta hopi i nan ta den tráfiko tambe. Esei ta e e pensamentu ku mi bisa bo, mester bin un reedukashon. Ke men bo ta bin di China, di unda ku bo ke ku bo rijbewijs, bo tin ku pasa den e proseso aki pa bo haña bo rijbewijs di Kòrsou. Esei ta simplemente esei. Pasobra, herman, laga nos ta sinsero, nos tambe ta kore outo, ta mostra aki nos ta kore, nos tambe ta kore outo, nos tambe ta mira situashonnan, nos tambe sa di situashonnan. Pero atrobe nos a biaha den grupo di motorcycle pasobra nos esnan mas vulnerabel i hopi hende ta tene kuenta ku outo so. Kami djis na bo ehèmpel. Den e bòg na na Schottekweg sei bien abou Valkenweg Lora. Den e bòg esei kòri. Gobièrnu dewe a disidí ku nan ta gruf den e bòg. Bo sa dikon nan hasi esei? Pasobra nan di outonan ta slip bai dal den e lus di tráfiko. Ama bai personalmente na DW, bo sa. Ma puntra nan ku nan kabes ta bon. Pasobra nan no tene kuenta ku nada otro ku ta e outo ku ta bai dal den e bòrchi. Sin tene kuenta ku ora bo ta lora e bòrchi ku un motorcycle òf ku un bicycle no, bo sa kon peligroso e kos ei ta, herman. E ta, e ta. Esei ta djis djis un ehèmpel ku mi a duna ku gobièrnu mes ta te simplemente tene kuenta ku e outo so, sin tene kuenta ku nada otro. Anto mi ta kere tráfiko no ta di motosiklistanan so, tráfiko no ta di outo ni trùk ni, tráfiko ta di tur hende. So te asta hende kanda na pia ku baisikl ku ku kabai ku tur kos riba riba e esun kai ku nos tin. Anto mi ta kere e nan tin ku mi e reedukashon pa splika tur hende e tene kuenta ku tur hende den tráfiko. Ya. Pa menshoná ora un palabra ku ami ta haña importante pa nos komentá pasobra nos a tin un suseso trágiko poko dia pasá kabai. Abo tambe ta kabayista. Mi ta kere ku nos tur mester midi e grado di peliger. Mi no ta papiando di e echo kaminda e kabai aki a fayesé ku ta tin un persona tambe lesioná òf dos pasobra mi no taba mi no sa kon e kos a bai. Pero ami si a bisa ku poko dia pasá den un lugá hopi sukú, de repente mi a mira un movishon mi dilanti, lugá ta dos kabai tabata anochi den oranan, anto kabai no tin ni lus, no tin nada. Anto mi ta suponé ku si bo ta bai subi kaya, mi no sa ku tin maxi òf no. E kabai supos mester tin lus na e kabai su, na e montadó su striba bo. Mester. Algo mester tin. Òf reflector. Pasobra ami, danki Dios, mi a mira un ko alombra asina aki. De repente mi a mira un kabai tabata kore mi dilanti. Nan ta kore kantu, pero mas dilanti nan a sali subi kaya. Anto e ta un riesgo. Anto e koredó di kabai tambe mester tin, mester tin sinti i bira parti di e prevenshon, paso einan e problemanan ta surgi. Pa nos konkluí, Rayleigh, ki mensahe nos ke trese na nos, na nos outomobilistanan? Bon, e mensahe ku nos ke trese ta, manera mi a kuminsá bisa awor, ku Nos tambe ta parti di tráfiko. Nos tambe ta parti di tráfiko, anto tin un dicho ku mayoria òf tur mi entrevistanan mi ta kaba ku esei aki. Ta bisa simplemente wak di dos bia bo skapa un bida. Si bo wak links, bo wak rèks, si bo bolbe wak links lo bo mira motosiklista riba bo einan. Anto bo lo bo kue brek laga e bai. Pero simplemente si bo wak links, wak rechts, anto bai, bam! Bo forma accidente cu no ta tin mester. Correcto. Y mi ta kere cu e motociclistanan tambe mester asumi e costumber di para ora bo ta yega na punti caya. Nos tin cu cuminsa baha nos velocidad. Nos ta coriendo mucho duro, herman. Como motociclista, si e bis'e, nos ta coriendo mucho speed. E chofer den auto ei, e ta mira bo por ta e no por balota e e ligeresa ku bo ta bin kuné. Si bo baha bo velosidat, si bo baha bo velosidat, bo a skapa bo mesun bida, hinka bo mes den peliger. Pasobra nos ta hablando di morto herman, pero tin hopi koredó di motorcycle a keda leshoná. Korekto. Nan man, nan pia. Tin di nan sinta den rolstoel ku no por move. Nos ta hablando di morto, pero tin hopi koredó di motorcycle a i ta keda leshoná tur dia. Korekto. I komo mayor tambe konsehá nos muchanan, pasobra tin hopi hóben tambe den e scooternan ku kisa ta otro un kategoria, pero ku tambe ta hopi riba kaya ultimamente i nan no sa kon peligroso ta e grasianan ku nan ta hasi. Manera Rayleigh a bisa na kuminsamentu, nos tambe tabata yòn, pero si nos por konsehá nan, no solamente e limitashon, e prohibishon, simplemente e konsientisashon ku ta e palabra klave. Kapitan, pa nos konkluí, ki nos por bisa nos televidentenan? Bon, mi ta kere loke mi a bisa den mi speech tambe, mi tin, mi ta kere outomobilistanan no tin ku mira nos komo algu apart den tráfiko. Nos ta gewoon tuma parti den totalidat i motorcycle no ta un kos ku un hende tin pa hòbi so. Tin hopi hende ta usa motorcycle komo medio di transporte pasobra nan no tin otro. Manera mi a bisa tambe den mi den mi speech, tin kaminda na mundu ku ta e motorcycle ei e famia tin pa e yega su destinashon. Anto nos tin ku siña respetá esei, anto stòp di generalisá. Nos mira kisas un dia promé bo a pasa un kaminda ku ta tin un motorcycle ku no tabata komport'é den manera Manera mester ta den tráfiko, no ta e mesun motorcycle i ba topa siguiente dia pará na lus di tráfiko ku bo no ta dun'é chèns, ba ser'é, ya. Stòp di generalisá pasobra esunnan ku ta hasi nan mes kulpabel na tipo di kos ta robes den tráfiko ta mínimo. Ta un grupito chikitu di tur e grupo di 3000 motorcycle, manera el a bisa na inisio, na komienso, 3000 motorcycle ku ta tuma, ku ta koriendo riba vianan públiko. Kanto Please shownan ban respetá nos pasobra nos ta tuma parti di e totalidat di tráfiko. Ya. Pa nos, promé ku nos sera, tin un evento próksimamente na febrüari, segun mi a komprondé, durante di di algun Sí. aktividat. Sí, e Monumento Derecho Preferensha, dia ocho febrüari tabata e dia ku nos a inaugur'é. Oké. Anto mirando ku dia ocho febrüari ta final di Festival di Tumba, anto ora nos a opta pa schuif haci e celebracion e diasabra cu ta dia nuebe. Anto e dia ey lo ta bay tin un parada chikito, nos lo sali hopi chance fo'i Palo Blanco core un cos chikito anto bay abao, anto abao lo tin palabra di minister y tambe palabra di ami lo papia tambe di anto cu nos lo invita Sammy señor Humphrey Davelaar tambe cu a yuda nos e tempo cu tereno ku bla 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 ku koi kimen. E dia lo ta un selebrashon pa nos hopi importante, pasobra si bo mira tur e sinku añanan ku a pasa nos a hasi basta kos tòg. pa yuda yuda tòg pa konsientisá e parti di tráfiko. Anto e e monumento tin tin nifikashonnan hopi sentimental, hopi Mi por komprondé. Si, anto mará na dje. Si. Anto e dia no mi ta ke mi ke pa nos lo hasi un kos grandi pa e dia. Great. Públiko por bin kompartí e Si, e e di momento? e di eigenlijk ta e di ta pa tur hende. Bèrdat ta un un monumento pa motosiklistanan, pero e ta pa tur hende di tráfiko òf tur hende ku ta tur hende ku por bin so e lo ta un selebrashon tòg un tiki. Ku sentimentonan mixto, manera nan ta bisa. Si. Mi ta kere ku e e palabra nèt ei ta klòp. Pasobra ta un selebrashon pero di mes tin yen di nòmber butá riba e monumento Si, ku mi ta tin hende pari ku mi no tin tin pari mas. bon amigu di mi nan nòmber pone riba. Anto por sierto tin un un logo asina grandi pone ta ku mi lo no ke ta e siguiente. Korekto. Shora un mensahe hopi positivo ku nos a trese pa nos konkluí nos programashon di e siman aki. Mi ta masha kontento ku bosan por a kompartí nos programa, ku bosan a bini i yuda trese un mensahe den algo ku nos a pone énfasis hopi hopi grandi a lo largo di nos programashon ku ta purba di di bin ku ku mensahenan pa konsientisá i redusí e aksidentenan di tráfiko. Den e kaso aki, despues di a kompartí e misa di djadumingu, ami a haña hopi importante pa nos trese e mensahe di un organisashon ku ta boga pa e sentido di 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 importansia ku nos tin ku e konsientisashon ku nos tin ku duna na e prioridat pa komportá den tráfiko, pa prevení aksidente i pa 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 konservá nos famianan, ku hopi famia a keda desmembrá, hopi persona a keda leshoná pa motibu di iresponsabilidat simplemente pa no duna preferensia. Anto awor aki nos ta papiando di e grupo di motosiklistanan ku tambe ta boga pa e rèspèt ku nan tin mester komo kualkier siudadano, simplemente e dunamento di loke lei ta preskribí, dunele e preferensia ora ku nan tin mester. Sonan danki, mi ta kontento ku bosan a kompartí awe e gruponan di nos komunidat ku ta yuda forma parti di e solushon i no di e problema pa nos biba den un mihó Kòrsou. Danki na bosan pa e sintonia i te djaluna ku Dios su poder pa nos topa otro bisa otro. Bon nochi Kòrsou, felis wikènt.